dernière musique. Quand le tumultueux déroulement des âges sera fini, monteront avec leurs délicieux visages dans l'herbinie, monteront avec leurs chevelures de gaze qu'un dieu vengea, les yeux sur l'éternelle et souveraine extase, ouverts déjà. Monteront, monteront lentement les poètes et les penseurs, les sirènes et les muses aux belles têtes étant leurs sœurs. Leurs lèvres s'enverront autour d'elles dans l'ombre, de longs reflets, et les hommes, encore couchés dans leur nuit sombre, chétifs et laids. Les hommes les verront monter comme des vagues de diamants, et les contempleront d'en bas avec de vagues ravissements. Monteront les divins poètes aux yeux calmes, beaux et nerveux, et leurs anges gardiens balanceront des palmes sur leurs cheveux. Alors ils entreront dans leur palais étrange, où l'air est chaud, les yeux émerveillés de la splendeur des anges et le front haut. Les pieds couverts, encore des fanges de la route, pleins de beauté, et dès lors ils vivront dans ce ciel pendant toute l'éternité. L'air divin s'emplira d'une immense harmonie, et les dieux blancs leur chanteront la joie et l'extase infinie en des chants lents. Les déesses dont les lèvres sont des roses leur chanteront les jours évanouis qui furent si moroses. Ils les verront. Ils verront resplendir les déesses aux torses miraculeux, et c'est ce qui fera qu'ils seront pleins de force dans les ciels bleus. Eux-mêmes, en voyant se joindre les déesses à leurs travaux, chanteront les plaisirs sacrés et les ivresses des jours nouveaux. Loin, oh, bien loin du monde obscur chargé de crimes, ils chanteront, et le ciel sera plein de strophes et de rimes, comme leur front. Et lentement dans l'air des astres infysiques, oh, lentement, lentement montera la divine musique du ciel charmant. Tous ceux que dans leur cœur séduisirent les lyres par leur doux son, revivront dans ce ciel le front plein de délires et de chansons. Les vieux rois juifs, avec leurs longs cheveux d'écharpe et d'anneaux saints, chanteront, en mêlant leurs cris à ceux des harpes, psaumes saints. Les rêves de la Perse et les princes tartares, pleins de beauté, célébreront parmi l'extase des guitares la volupté. Les chimères au cœur de marbre et les sirènes, aux vagues voix, chanteront sur le flux des eaux aériennes, comme autrefois. Les cieux profonds seront plus que jamais sonores, et par moments, tous ces musiciens tendront dans les aurores leurs bras charmants. Extasiés d'amour devant ces reines tristes, aussi beaux corps, et ravis de revivre au milieu des harpistes qu'ils croyaient morts. Puis les musiciens et les musiciennes, au cœur brisé, interromperont le chant des lyres anciennes par des baisers. Et tout le ciel sera rempli de cette gloire. Et ces baisers eux-mêmes sonneront comme des luttes d'ivoire divinisées.